Hello, kada kayo aming kakabsat ken kagayem. Iti dayto nga oras agluto na kakabsat iti bisikol, bisikol kakabsat. Okay, dagiti apo nga agbubuya iti Liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Agbag dengdeng na kapo iti bisikol, hamo nga bisikol Taiwan dato ita kita agno adda kan negid nga bisikol ko awam mo kanawang maamin iso nga dayto iti si dami kini mami may ikakiti adong layana ken sibuyas na kakabsat ken gagayem datoy kakabsat yan. Dagiti kakabsat ken gagayem datoy kakabsat. Oh, nagimas nga tanapog lalo ko makuha no at datay lemongrass na datoy o kasla mo lala bisikol Taiwanan aji Pilipinas datoy yun kakabsat agsida kami man apo atoy ta piggutak kano ikakano apo iti nagana dato yun piggot na tay kwatinyo nyug kakabsat nagimasan ne bisikol Taiwan kumana hamoit amo nga bisikol datoy kakabsat at kasla shake mo tikot-tikot na. Di ba po nagimas tila nga na dato yun. Yan na po. Bisikol. Kasla berarukong kumati lang nga nga maamot ang berarukong. Nagimas nga tamo dato yun. Ang masulto-sulto pa na po. Ayan, bisikol. Diya ka muna nagkapuan ng parte na dato yun. Nagaputi Indonesia wano katakpunada dito Espanya datoy Caracol kano kakabsat dati apo iti sida umiwadamdama. Thank you very much for watching. Liwliwa ken rayaw dagiti OFWs ng Ilocano. Thank you very much.